Ҫуркунне ҫитсен юхан шыв, пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансем ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе пурӑнмалли ҫуртсене шыв илнӗ тӗслӗх ҫирӗплетмен. Ҫапах та ҫак ыйтӑва малашне те тимлесех тӑрӗҫ. Аманик ялӗнче пурӑнакан Елена Лаврушкина кунне темиҫе хутчен те тӗпсакай алӑкне уҫса пӑхать. Ҫурхи шыв-шур хӑпарса унти пахча ҫимӗҫе сиен кӳмен-ши тесе пӑшӑрханать вӑл. Пуш уйӑхӗнче хӑйӗн пӑлхануллӑ шухӑшӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайланӑччӗ вӑл. Унтанпа темиҫе эрне иртрӗ. Ҫапах кунсерен шыв шайне тӗрӗслес йӑла пӑрахӑҫланмасть-ха. Юр ирӗлсе пӗтнӗ ҫемӗн пулсассӑн та шывӗ сакайне шыв хӑпарать. Шывне юхтарас тесессӗн те юхтарни усси пулмасть. Паян юхтартӑмӑр-тӑк ыран шывӗ каллех ҫав уровене хӑпарса хӑпарать. Аманик ялӗ айлӑмра вырнаҫнӑ, ҫавӑн пекех унӑн ҫывӑхӗнче Вӑта Энӗш юхан шывӗ юхса иртет. Ҫак сӑлтавсене пулах иртнӗ ҫулсенче темиҫе кил картине шыв кӗнӗ пулнӑ. Ҫурхи шыв-шур тапхӑрӗнче ҫулсеренех темиҫе района пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет. Ҫак шутра Пӑрачкав, Куславкка, Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Улатӑр тӑрӑхӗсем. Унти лару-тӑрӑва оперативлӑ ушкӑнсем тимлесех тӑраҫҫӗ. Юхан шывсенче самай шыв анать. Сура, Сӑр юхан шывӗ анма пуҫланӑ. Ҫавал юхан шывӗ пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче пур гидрологический пост. Ҫавна пӑхсан юлашки кун хушшинче метр ҫур ытла шываннӑ. Уйсенче юр самай сахалланнӑ, юр халь ҫырмасенче юлнӑ пӑртак, вӑрмансенче юлса пырать. Ушкӑнпа илсен республикӑра пирӗн 3700 ытла ҫын, 1200 ытла техника шучӗ. Ҫуртсене шыв илесрен сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек пулсассӑн халӑха вырнаҫтарма республикӑра ятарлӑ 26 пункт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталия Мальчикова, Николай Скворцов.